Pour célébrer, je crois, la naissance d'un prince, un grand dîner était donné non loin de Port-au-Prince, dans un jardin abandonné. Suivant les us et coutumes, tous les animaux du quartier y prirent part à ce festin du matin. Le bœuf, pour sa grosseur, était roi de la table. Le cheval y brillait par sa fierté, l'âne par sa stupidité, le crapaud par sa voix douce, agréable. C'était plaisir de voir le cochon d'Inde, le cabri, le mouton danser sur le gazon tout en posant des merveilles de peine. Je n'ai pas la prétention de vous faire l'énumération de tous les animaux qui préparent à ce festin du matin, mais non. Dans ce lieu de ténèbres, rien n'était petit, et surtout pas l'appétit. Tous nos gaillards sur leur rude mâchoire broyaient, dévoraient tout, et disaient, sans nul propos dérisoire, que tout était bien de leur goût. Mais, soit négligence, soit chose faite exprès. L'eau, qui n'était pas prêt, brilla par son absence. Sapristi, dit le bœuf, c'est une absurdité. N'est-ce pas, mes amis, que je suis insulté? Manger sans boire reste possible, l'un sans l'autre est chose inutile. Avisons aux moyens de réparer le mal qui ne manquerait pas de nous être fatal. Que le plus laid d'ici s'en aille à la rivière, nous chercher ce qu'il faut pour terminer l'affaire. À ces mots, tous les animaux s'agitent pleins d'effroi et disent tout bas, est-ce moi? Est-ce moi? Mais tout à coup, maître macaque soulevé s'écria dans un accent terrible, ton est boulé, ton est crasé, moi pas pralé. Ce discours, cher ami, prouve sans subterfuge, ou du moins sans erreur volontaire, que chacun porte en soi son véritable juge. Bien.